Dim byd tecwyn. Sut mae pethau'n haunted house? Sari yn o'na chi'n para hanner awr no. Come on, tecwyn. Ti'n mynd disgwyl ni golio bod na gos go iawn yno. Sdim ots gen i byd â chi'n i goelio. Miaw! Miaw! Ti di glywed y cathod yno? Ia. Deud wrth y ffrindiau mynd ein bryd yn nhw dyfu fyny neud di. Tecwyn wisio funud. Sorry, jyst i gweud denes i. Hwn ma nhw'n meddwl bod y peth yn hilarious. Be? Y ffaith mod i'n byw efo dad? Wel, ia, mewn ffordd. Bo well gen ti byw yn Attic Street y Parc. A nac yn y tŷ hwnnw. Yn llawn gos! A gos cathod. Ia, digri iawn. Mae o dipyn bach yn weird, Tecwyn. Chwara teg. Ia, weird actually. Ti di gweld un eto? Neu siarad ag un. Cael chat yng nghanol y nos. Chi'n deud mod di'n weird? Da ni'n mynd am pizza rwan. Ti isio dod? Na, dwi'n oce, diolch. Sut, gawn ni hwyl? Ho ia, am ymhenni. Be? Nac i siŵr. Na, John, ddoi ddim efo chi. Beth bynnag, dwi rioed i licio pizza ryw lawer. Ia, dwi'n gwybod. Weird, ynde? Weird!